De kie venas la san masko? De Ĉinio, el la iniciato de la juna kuracisto Wu Lianta, kiu trovis rilaton inter spiraĵo kaj infekto en 1901 pro katastrofa pneumona pesto, kiu okazis en Manĉurio ekde la aŭtuno de 1910. Kial oni inventis la maskon? La suspekto pri gutinfekto estis laŭvorte en la aero, tial Wu kudris kotonan buŝmaskon. Unue oni ne konsideris Wu serioze. Konservativaj kolegoj insistis, ke la pneumona pesto estis transdonita nur de ratoj. Tio estis tiom akceptita, ke elstara kuracisto intense kuracis pacientojn sen masko, nur por baldaŭ poste morti pro pneuma pesto. De kie venis ĉi tiu malakcepto? Bakterioj nur fidinde detektiĝis en la lasta triono de la 19. jarcento kaj tute ne estis vaste agnoskitaj en la medicina mondo. Aldone, virologio agis nur jardekon. Kiel funkcias la masko? Ĝi bremsas la disvastiĝon de gutetoj kaj tiel certigas, ke malpli multaj homoj estas infektitaj, ĉar oni povas disvastigi kaj ricevi germojn tra la mukozo de la buŝo kaj nazo tusante, ternante aŭ eĉ spirante. Kvankam pneumona pesto estas bakteria infekto, kelkajn jarojn poste la sama masko helpis reteni virusan pandemion, la hispanan gripon. La maskoj estis rafinitaj dum jardekoj, kaj nun ekzistas tiaj, kiuj protektas ambaŭ portantojn kaj neportantojn. Kial la masko estas parto de ĉiutaga vivo en Azio? Dum jardekoj ĝi estis forgesita en la okcidenta mondo. Ĉi tio estis ĉefe pro la fakto, ke ne estis signifaj epidemioj tie ĝis la fino de la 50 jaroj de la pasinta jarcento, krom la hispana gripo. En Ĉinio tamen okazis diversaj pandemioj, kiel la vizaĝa ŝildo pruvis sin. Tial maskoj estis postulataj de la registaro, do ili jam delonge estas parto de la ĉiutaga vivo.